Kung kay ining corona, kay kayo nga piling poeta, pablasan, kay kayo po in magkapulian, kay ining pinanday ti apang utong corona. Mi putungan niyang koronang laurel ibien Cabral Yabot ning balening Candaba Pampanga antimong beto nga poeta laureado ngening abak ning Lunes January 15. Penimunane ning ari ning Parnaso ay Renato Alzadon ing pamangorona kang Yabot. Pauli ning kayang meging ambag king literatura at kulturang Kapampangan. Kabut di bendam kuya, ing lagyuning kandabenyo, menguliglig laring balugbog king dabongbong ning palakpakyo. Tinalagad kong misnang tekdi, linagad kong dinobero, day kepaing batang kyapong maglakad king entablan. Miras no king maykit dinalan na poesya reng ambag ng Yabot king literaturang Kapampangan. Agpangkang Alzadon maulagang ma-immortalize lareng obra nga reni at dengaliwapang kapamilatanan ning publication bang mabating ing kekatamong kultura. Kapilan pa mo ating kami pepalwala libro at makipamansagyang ing sampat na ning manong Kapampangan. Nung nuka rin lameti punteng kekatamong Diparan, Kasebian, Arihia, Basulto, Polosa at di mayayaliwang kultura tamong era na makaing akakit din kaya nakangeni. Ang timoreng taki-taki deng bugtong oren en na makaing kikapaluan yan yung panahon na ini. Ing aguman ning pamagaral king kultura at literaturang Kapampangan o PKLK, makiaduangan niya kanukareng tourism office dareng lokal kapanibalan bang mikasikanan lang manamuyot king pamagmasabal king kekatang tradisyon. Agpangpaking karelang presidente ay Net Reyes, mumuna yang dapat miki inisyatiba ing balen bang minono lareng cultural activities king labot Kapampangan. Maragulya pong sahop ang gobyerno na ng Candaba, ang po yung kayang tourism office. Olim pong kalupa na po ng King Angeles, Mayor Carmelo Lazatin, iya pong mumunang susuporta kay kami, keng kultura at literatura. Makanyan muna naman po ang paninayan mi sa kening Mayor Kenny King Candaba, sumawop at sumuporta keng pamangambul mi keng literatura at kulturang Kapampangan. Samantala, amo na namang Candaba Mayor Rene Maglangke, emo ka ring mga tuwa, may pasaing interes ang maging poeta laureado. Anyaran ko, kung magaling ang anak na ning balen, ang yan pong Aldo Ngayti, ibiyetaya ang pamangutong koronang laurel kaya na abaya na ako, nagamitan na lang, ding magaling ng kaisipan amamiyang mga santing asalita, na hingayatan nilang makapag-aral ng ting anak. Keti. Nadatang yung panahon, kaibak na, mamutong tang pasibayong anak, na may galing impamag uyeta. Ako yung kaya kayong dalasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.